Bien-aimés dans le Seigneur, chers auditeurs et auditrices, Shalom. Geliebte des Herrn, liebe Zuhörer und Zuschauer, Shalom. Moi, c'est l'ancien Cédric Lemaleux et je suis accompagné de la sœur Maman Nina Tsumbu, la femme de notre bien-aimé le pasteur Didier Tsumbu. Ich bin der geliebte Cedric Lemalö, begleitet von der Schwester Mama Nina, die Ehefrau von Pastor Jumbo Konde. Et nous sommes contents de pouvoir à nouveau partager aujourd'hui avec vous la sainte parole de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Und wir freuen uns heute mit euch erneut das heilige Wort von unserem Herrn Jesus Christus von Nazareth zu Je teilen. commencerai par excuser le retard, il est dû à des problèmes techniques que nous avons eus. Und bevor wir losstarten, möchte ich uns entschuldigen, weil wir technische Probleme hatten. Et nous prions le Seigneur que la prochaine fois les choses aillent mieux. Und wir beten, damit das nächste Mal wirklich alles gut läuft. Ok, je vais prier sans plus tarder, on va commencer. Ich werde beten und dann starten wir. Éternel notre Dieu, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Herr, unser Gott, Gott von Abraham, Isaac und Jakob, je te rends grâce, toi qui as permis que nous puissions une fois de plus en ce jour nous rencontrer au pied de ta table. ich danke dir, weil du erlaubt hast, dass wir uns heute am Fußschemel deines Tisches uns begegnen können. Sois donc en ce jour celui qui parlera, Sei du dann derjenige an diesem Tag, der sprechen wird, afin que Seigneur, ta parole puisse opérer des transformations dans nos vies. damit, Herr, dein Wort wirklich Verwandlungen in unserem Leben hervorrufen kann. Car aucune parole provenant d'un homme ne peut opérer une transformation dans la vie d'un autre. Denn kein Wort aus dem Mund eines Menschen kann eine Veränderung bewirken im Leben eines anderen Menschen. Mais c'est seul de ta parole qu'il est dit, elle ne revienne pas à toi sans avoir accompli ce pourquoi elle est sortie. Aber allein aus deinem Wort heißt es, dass dein Wort nicht rausgeht und zurückkommt, ohne ihre Wirkung hervorgerufen zu haben. Aussi puisse ta parole apporter à l'Église en ce soir la consolation, Möge dann dein Wort heute Abend wirklich deiner Gemeinde Trost bringen, ainsi que la joie et le réconfort. als auch Freude und Ermutigung. Et utilise-moi avec puissance pour communiquer fidèlement ce que tu m'as transmis. Und gebrauche mich mit Macht, wirklich treu das zu teilen, was du mir auf dem Herzen gelegt Au hast. nom de Jésus, j'ai ainsi prié. Im Namen Jesu habe ich gebetet. Amen. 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 Donc, bien-aimé, avant que je commence à faire suivre le lien à tes amis et connaissances, à ta famille, et à tous ceux qui sont dans ta liste de contacts WhatsApp ou Facebook. Geliebte, bevor ich weitermache, kannst du schon den Link an alle deine Bekannte, Freunde, Kontakte in WhatsApp, Facebook weitergeben. Parce que le thème que nous allons aborder aujourd'hui, c'est un thème qui va certainement opérer des grandes délivrances dans ta vie. Denn das Thema, was wir heute ansprechen werden, ist ein Thema, das bestimmt wirklich große Wunder, Befreiungen in deinem Leben bewirken wird. C'est pourquoi ne garde pas cette bénédiction pour toi seul, ne sois pas égoïste, mais envoie-les à tous tes amis et connaissances. Daher behalte nicht dieses Wort für dich allein, sei nicht egoistisch, sondern teile es weiter, so breit du kannst. Amen. Amen. Donc aujourd'hui, je vais parler sur le thème comment mener une vie spirituelle équilibrée. Also unser heutiges Thema ist, wie man ein ausgewogenes geistliches Leben führen kann. Quand on parle de vie spirituelle équilibrée, le mot clé qui ressort de ce thème, c'est l'équilibre, mais aussi vie spirituelle. Also wenn man von ausgewogenen geistlichem Leben spricht, also die Adjektive, die daraus kommen, hat man auf einer Seite dieses Ausgewogensein und auf der anderen Seite das Geistliche. C'est pourquoi je vais commencer par définir ou en définissant ce qu'on peut entendre par ce mot-clé équilibré. Daher werde ich erstmal damit starten, erstmal zu erklären, was man unter Ausgewogensein verstehen soll. Et cela nous permettra d'entrer plus facilement dans le vif du sujet. Und das wird uns helfen, wirklich ins Tiefe unseres Thema heute einzugehen. Bien aimé, l'équilibre peut se regarder, peut se voir sous beaucoup d'angles, sous beaucoup de perspectives. Geliebte,
Ausgewogen kann man sehen in verschiedene Perspektiven. Que ce soit sur le plan, sur le plan social, Sei es auf der sozialen Ebene, c'est-à-dire que quand on dit quelqu'un sur le plan social est équilibré, cela veut dire que c'est quelqu'un qui a réussi dans la vie, il a une femme, il a des enfants, il a un boulot, il a des voitures, il a une maison, il a tout ce que sur le plan social un homme peut désirer avoir. das heißt auf der sozialen Ebene, wenn man sagt, jemand ist erfolgreich gewesen, ausgewogen, dann heißt es, er ist erfolgreich, indem er eine Familie hat, Kinder, Ehefrau, Auto, Arbeitsplatz, also dass er sich sozial wohlfühlt. On peut aussi parler d'équilibre sur le plan psychologique. Man kann aber auch von Ausgewogensein sprechen auf der psychologischen Ebene, Sur le plan moral, auf der moralen Ebene. c'est-à-dire que lorsque l'on rencontre quelqu'un sur la route qui parle sans savoir ce qu'il raconte, alors on dira que c'est quelqu'un qui est déséquilibré psychologiquement. Also wenn man jemanden begegnet, der Sachen erzählt, die einfach nicht zueinander passen, dann würde man zu dieser Person sagen, dass er unausgewogen ist psychisch. Cependant, il existe aussi ce que nous appelons l'équilibre spirituel. Aber es gibt auch im Geistlichen kann man auch ausgewogen sein. Et un passage de la Bible dit, dans Jacques, il est dit, je souhaite que tu prospères et que tu sois en bonne santé et prospères à tout égard, comme prospère l'état de ton âme. Und in Jakobus, in der Bibel, heißt es auch, dass ich wünsche, dass du dich wohlfühlst in alle Bereiche deines Lebens, genauso wie du dich in deiner Seele wohlfühlst. C'est-à-dire, à tout égard, comme prospère l'état de ton âme. Also das heißt, in alle Bereiche genauso wie auch der Zustand deiner Seele ausgewogen ist. Cela veut dire pour moi que l'équilibre spirituel est la mère de tout équilibre. Pourquoi? Parce qu'il est dit de l'équilibre spirituel que c'est un équilibre qui concourt à la prospérité à tout égard. Also für mich heißt es dann, dass wirklich die geistige Ausgewogenheit ist wirklich die Mutter aller Ausgewogenheiten, weil es heißt, dass es Einfluss hat, denn es heißt doch, wie die Seele auch ausgewogen ist in alle Bereichen. De même, lorsque l'on parle d'équilibre, ça nous fait penser à la balance. Lorsqu'on a une balance, on a un poids, donc on a une mesure et on a un objet à mesurer. Et aussi longtemps que le poids et l'objet à mesurer ne sont pas égaux, on dit que la balance est déséquilibrée. Mais dès lors où le poids et la mesure arrivent à un même niveau de hauteur, on dit que la balance est équilibrée. Also wenn man von Ausgewogenheit spricht, stellt man sich auch eine Waage vor sich hin und auf diese Waage hat man auf jeder Seite, also auf der einen Seite hat man ein Gewicht und auf der anderen Seite hat man das, was man wiegen möchte. Und wenn es dann nicht gleich auf der gleichen Ebene ist, dann ist das eine höher und dann ist es unausgewogen. Donc on peut par là, au travers de tout ce que je viens de dire, définir l'équilibre comme étant un moyen au travers quoi l'homme, dans sa vie, parvient à avoir à trouver un certain juste milieu dans tout ce qu'il entreprend et dans tout ce qu'il possède. Also dieser ausgewogenen Zustand ist einfach, findet statt, wenn ein Mensch in seinem Leben so ein Gleichgewicht findet in all dem, was er tut, so dass er wirklich auf der gleichen Ebene alles hat. C'est-à-dire, il est spirituel, mais il travaille aussi. Das heißt, er ist geistlich, aber arbeitet auch. C'est-à-dire, il travaille aussi bien dans la dimension, c'est-à-dire, il peut avoir un boulot, être engagé dans l'État, mais aussi être engagé dans l'Église. Il peut aussi être en même temps un père de famille, il peut être en même temps un prédicateur, il peut être en même temps un adorateur. Das heißt, er kann beruflich sein. Dieser Beruf kann auch säkulär sein, aber auch in Glauben sein, dass er ein Prediger sein kann, dass er ein Lehrer sein kann, also dass er wirklich diese Ausgewogenheit hat, auch im beruflichen Leben. Maintenant, que dit la Bible en ce qui concerne l'équilibre spirituel? Und jetzt, was sagt uns die Bibel, was diese geistigem Gleichgewicht angeht? Que dit la Bible? Comment mener une vie spirituelle équilibrée?
Was sagt uns die Bibel, wie man wirklich ein ausgewogenes geistliches Leben führen Que kann? dit la Bible? Comment atteindre, réaliser le juste milieu, trouver le juste milieu dans toutes les activités que nous menons afin qu'une activité ne dépasse pas l'autre, afin qu'on ne soit pas peu spirituel et trop charnel ou bien trop charnel et peu spirituel et ainsi de suite dans tous les domaines de notre vie. Was sagt uns genau die Bibel, wie man wirklich ein ausgewogenes Leben führen kann in alle Bereiche unseres Lebens? Nicht, dass man ja ein Stück fleischlich ist und ein Stück geistig ist oder andersrum. Also, dass man wirklich ausgewogen ist, den richtigen Gleichgewicht findet für alle Bereiche. Pour cela, nous allons lire dans le psaume 1, du verset 1 à 3. Und dafür werden wir in Psalm 1 vom Vers 1 bis 3 vorlesen. Je lis dans le nom du Seigneur. Ich lese im Namen des Herrn. Heureux l'homme qui ne suit pas le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et la médite jour et nuit. Il ressemble à un arbre planté près d'un cours d'eau. Il donne son fruit en sa saison et son feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait lui réussit. Amen. Amen. Wohl dem, der nicht wandelt nach dem Rat der Gottlosen, noch tritt auf den Weg der Sünde, noch sitzt, wo die Spötter sitzen, sondern seine Lust hat am Gesetz des Herrn und über sein Gesetz nachsinnt Tag und Nacht. Der ist wie ein Baum, gepflanzt an Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit und seine Blätter verwelken nicht und alles, was er tut, gerät wohl. Amen. Amen. Bien-aimé, le texte que nous venons de lire décrit exactement les conditions d'après lesquelles un enfant de Dieu est équilibré spirituellement. Geliebte, den Text, den wir soeben gelesen haben, wirklich deutet uns klar, wirklich, wie ein Kind Gottes ausgewogen sein kann geistlich. David ici nous fait savoir que pour être un enfant de Dieu équilibré, premièrement, tu ne dois pas être un homme qui suit le conseil des méchants. David lässt uns hier verstehen, dass ein geistliches, ausgewogenes Leben zu führen, darfst du nicht mit dem Rat der Gottlosen nachgehen. Tu ne dois pas t'asseoir en compagnie des moqueurs. Du sollst nicht mit den Spöttern dich zusammensetzen. Tu ne t'arrêtes pas sur la voie des pécheurs. Du haltest nicht auf dem Weg der Sünde an, mais tu trouves ton plaisir dans la loi de l'Éternel. Sondern deine Lust im Gesetz des Herrn findest. Bien-aimé, au travers de cela, j'ai compris que l'équilibre spirituel d'un enfant de Dieu dépend de ses fréquentations. Dadurch habe ich verstanden, Geliebte, dass wirklich das ausgewogenes geistliches Lebens eines Kind Gottes hängt davon ab, mit wem umgeht. Car il est dit dans la Bible que les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Denn es heißt auch in der Bibel, dass die schlechten Freunde oder Begleiter des Lebens können auch deine gute Nachsinnung einfach auch verseuchen. Cela veut donc dire que si les mauvaises compagnies peuvent négativement influencer la vie d'un homme ou influencer ta vie, ainsi le contraire est aussi valable, c'est-à-dire les bonnes compagnies influenceront aussi positivement ta vie. Dann heißt es doch, dass wenn die schlechten Freunde dein Leben negativ beeinflussen können, dann können genauso andersrum die guten Freunde auch dein Leben positiv beeinflussen. Ainsi, bien aimé, il faut comprendre à partir d'aujourd'hui que si tu marches avec des gens qui mentent, un jour tu seras tenté de mentir. Und dadurch musst du begreifen, Geliebte, dass wenn du immer unterwegs bist mit Menschen, die lügen, gerne lügen, dann könnte es sein, dass du irgendwann auch versucht wirst, auch zu lügen. Et si tu deviens un menteur, alors tu ne peux avoir une vie spirituelle équilibrée. Pourquoi? Parce que spirituellement parlant, le mensonge ne marche pas avec la vérité. Und wenn du zu einem Lügner wirst oder anfängst auch zu lügen, dann kannst du nicht ein geistliches, ausgewogenes Leben führen, denn die Lüge
darf nicht mit der Wahrheit zusammen sein. Celui qui ment est sur le plan spirituel un déséquilibré spirituel. Derjenige, der lügt, ist auf der geistlichen Ebene ein unausgewogener, unausgewogener geistlicher Mensch. Bien-aimé, si tu marches avec des voleurs, tu seras tenté un jour par voler ou tu finiras même par voler. Und Geliebte, wenn du mit Diebe immer unterwegs bist, dann könnte es sein, dass du eines Tages auch die Versuchung hast, auch zu stehlen. Et si tu voles, on finira par t'arrêter un jour. Et si on t'arrête, soit tu tomberas en prison, soit tu restitueras au point de l'argent que tu as volé, au point même de tomber dans le besoin. Und wenn du doch eines Tages stillst, dann könnte es passieren, dass du entweder im Gefängnis landest oder dass du sogar alles zurückzahlen musst, was du gestohlen hast, so dass du sogar selbst in der Not wirst. Ainsi, bien-aimé, tu tomberas dans un déséquilibre à tous les niveaux. Und so wirst du einfach zu einem Ungleichgewicht dich befinden in alle Ebenen, in alle Bereiche deines Et je Lebens. m'arrête ici à ce niveau parce que si je veux continuer, la soirée ne suffirait pas. Und damit höre ich hier auf, weil wenn ich weiterführen möchte mit Beispielen, dann würde diese Abend nicht ausreichen. Bien-aimé, ton équilibre psychologique, spirituel, même social dépend de tes fréquentations. Geliebte, dein geistiges, sozial und auch berufliche Ausgewogensein hängt wirklich von von den Menschen, mit denen du immer in Kontakt bist. Je prêche souvent en disant que la bénédiction, la plus grande bénédiction de Dieu dans la vie d'un homme, c'est l'homme. Ich sage immer, die größte Segnung im Leben eines Menschen ist der Mensch C'est selbst. pourquoi si Dieu t'a béni avec des gens de bonne nature, avec des bonnes qualités, avec des gens qui sont des bonnes personnes, alors tu seras équilibré. Pourquoi? Parce que lorsque tu seras mentalement affecté, ce sont ces gens qui viendront te consoler. Lorsque tu auras des problèmes financiers, ce sont ces gens qui vont venir t'aider. Lorsque tu auras besoin d'une aide physique, ce sont ces gens qui viendront à ton secours. Ainsi, bien aimé, quelqu'un qui est équilibré spirituellement, socialement, mentalement, c'est quelqu'un qui marche avec des bonnes compagnies. Mais quelqu'un qui ne marche pas avec des bonnes compagnies ne sera pas équilibré. Pourquoi? Parce que lorsqu'il sera démoralisé, ces compagnies l'abandonneront. Lorsqu'il aura besoin d'argent, elles ne viendront pas à son aide. Lorsqu'il aura besoin de soutien, ils ne seront pas là pour l'aider. Und so, Geliebte, wirklich, es ist sehr davon abhängig einfach, mit wem du immer unterwegs bist. Denn wenn du mit Menschen unterwegs bist, die gute Eigenschaften haben, die einfach gut veranlagt sind, dann werden die dich gut beeinflussen. Wenn du Schwierigkeiten haben wirst, die werden für dich da sein, um dich zu unterstützen, gute Ratschläge zu geben. Und wenn du auch Ermutigung brauchen wirst, werden die auch für dich da sein. Aber wenn du andersrum mit den schlechten Leuten bist, dann werden die dich eher nach unten ziehen, anstatt dich mehr nach oben zu ziehen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, la deuxième particularité ou la deuxième condition selon laquelle un enfant de Dieu est équilibré, c'est qu'il doit méditer la parole de Dieu jour et nuit. Geliebte, die zweite Voraussetzung, damit ein Kind Gottes wirklich ein ausgewogenes geistliches Leben führt, ist, dass er das Wort Gottes wirklich meditieren soll, Tag und Nacht. Bien-aimé, il est dit en Josué 1,7 que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit, c'est alors que tu trouveras le succès dans toutes tes entreprises. Geliebte, es steht in Joshua Kapitel 1, Vers 5, lest das Wort Gottes, erlaube nicht, dass das Wort Gottes von dir ferngehalten wird. Du sollst es meditieren Tag und Nacht und alles in die Tat umsetzen, was da drin steht, und dann wirst du erfolgreich sein in all dem, was du unternimmst. Ainsi, bien aimé, ce verset m'a appris que pour avoir l'équilibre en tout, pour avoir le succès en tout, pour avoir l'épanouissement en toutes choses, il faut méditer la parole de Dieu sans relâche et sans se fatiguer. Und so habe ich daraus gelernt, dass wirklich die Ausgewogenheit in allem, die Entfaltung in allem, den Frieden in allem zu haben, dann musst du das Wort Gottes meditieren täglich, damit du auch zu diesem Punkt kommst der Ausgewogenheit. Parce que bien aimé, la parole de Dieu, c'est le seul livre sur la terre dans quoi se trouve toute solution aux problèmes de la vie d'un homme,
toute solution, toute instruction qui peut permettre à un homme d'être épanoui en tout. Denn Geliebte, das Wort Gottes ist das einzige Wort, in dem wirklich alle Lösungen für alle Probleme, Schwierigkeiten eines Menschen sich da drin befinden. Das heißt, wenn du es meditierst, wirst du die Lösung immer wieder finden, Instruktionen, Hinweise für all dem, was du brauchst. Si tu veux des problèmes, des solutions sur le plan technologique, c'est dans la Bible. Wenn du Lösungen brauchst auf technologischer Ebene, die Lösungen sind in der Bibel. Sur le plan mathématique, c'est dans la Bible. Auch auf der mathematischen Ebene hast Même du les es in der renseignements Bibel. sur l'histoire et géographie, c'est dans la Bible. Auch die Informationen auf der geografischen Ebene hast du es in der Sur Bibel. l'informatique, c'est dans la Bible. Auf der informatischen Ebene, auch in der Bibel findest du Bien was. aimé, ce que je me suis rendu compte, c'est que les mondains profitent plus de la, comment est-ce que je dois dire, profitent plus de la richesse de la Bible que les chrétiens. Geliebte, ich habe festgestellt, dass die Heiden wirklich noch viel mehr davon haben, von den Reichtum der Bibel, als die Christen Les selbst. scientifiques profitent plus de la richesse de la Bible que les chrétiens. Die Wissenschaftler haben viel mehr was davon, von der Bibel, als die Christen selbst. Quand tu verras un chrétien lire sa Bible, ce sera seulement pour chasser les démons. Wenn du einen Christ seine Bibel lesen siehst, dann ist es nur, um Dämonen auszutreiben. 60% de ce que les chrétiens d'aujourd'hui connaissent dans la Bible, ce sont des versets où on montre comment faire pour chasser les démons et comment faire pour demander les bénédictions à Dieu. Fast 60% der Christen heutzutage, wenn sie die Bibel lesen, es ist nur, um daraus zu finden, ja, wie kann man Dämonen austreiben oder wie kann man einfach Wohlstand durch die Bibel erlangen. Pourtant, les scientifiques, ce sont les gens qui ont une autre perception de la Bible. Ils regardent la Bible, ils lisent l'histoire de Noé et à partir de cette histoire, ils réalisent un bateau. Aber die Wissenschaftler, die haben einen anderen Umgang mit der Bibel. Die lesen zum Beispiel die Geschichte von Noah und seiner Arche und dann gehen sie und bauen ein Boot. Ils lisent l'histoire de Jonas et à travers cela, ils réussissent à faire un bateau sous-marin. Die lesen die Geschichte von dem Jonas und dadurch bauen sie ein Boot, ein U-Boot. Parce que bien aimé, avant Noé, il n'y a jamais eu un bateau qui a été bâti sur la terre. Denn Geliebte, vor dem Noah gab es kein Boot, das zuvor auf dieser Erde gebaut war. Et même s'il y en a eu, pas à la dimension de celui de Noé. Und auch wenn es gegeben haben sollte, war es nicht so riesig wie die Arche Noahs. Parce que la Bible dit que c'est un bateau qui a porté des éléphants. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass diese Arche auch Elefanten in der Arche hatte. Et les scientifiques ont pris ça pour réaliser des bateaux comme le Titanic. Und die Wissenschaftler wurden dadurch inspiriert, Boote wie die Titanic zu bauen. La Bible nous fait savoir que Jonas est resté dans le ventre d'un poisson pendant 3 jours, c'est-à-dire dans l'eau. Die Bibel lässt uns wissen, dass Jonas im Bauch eines Fisches 3 Tage lang geblieben ist. Das heißt, unter dem Wasser. Or, bien aimé, aujourd'hui, l'instrument par quoi l'homme peut rester à l'intérieur de l'eau et sans mourir, c'est ce qu'on appelle le sous-marin. Et c'est à partir de l'histoire de Jonas que les scientifiques ont pu développer ce bateau appelé le sous-marin qui va dans l'eau. Und Geliebte, die Wissenschaft lässt uns wissen, dass damit ein Mensch 3 Tage lang im Wasser bleiben kann und leben, dann muss er einfach in einem U-Boot sein. Und die Menschen, die der erste U-Boot einfach erschaffen hatte, wurde inspiriert von der Geschichte von Jonas. Donc en soi, on se rend même compte que les scientifiques sont plus équilibrés spirituellement que les chrétiens. Pourquoi? Parce qu'ils prennent la Bible et au travers de ça, ils ont du succès. Mais les chrétiens prennent la Bible, ils la lisent et avec ça, ils continuent toujours à avoir des problèmes spirituels, chasser les démons qui reviennent tous les jours, avoir toujours des problèmes et ils ne réussissent pas forcément. Und somit versteht man, Geliebte, dass die Wissenschaftler haben die Bibel bisher benutzt, um einfach große Sachen herzustellen. Aber wir, die Christen, wir lesen es, um einfach Lösungen für unsere Probleme, Dämonen auszutreiben. Aber wir haben weiterhin immer noch Probleme. Und diese Probleme lassen nicht nach oder werden nicht weniger. C'est pourquoi, bien aimé, je veux t'exhorter aujourd'hui à ce que si tu veux avoir une vie spirituelle vraiment équilibrée, il faut changer ta façon de méditer la parole de Dieu. Und daher möchte ich uns wirklich, Geliebte, ermahnen, wenn wir ein ausgewogenes
geistliches Leben führen wollen, dann müssen wir unsere Art und Weise, die Bibel zu meditieren, ändern. Premièrement, ne la lis pas comme un roman que tu as déjà lu. Als allererste, lies es nie mehr wie ein Roman, wie du bisher gemacht Parce que hast. plusieurs ne sont plus bénis aujourd'hui par la parole de Dieu. Pourquoi? Parce que quand ils la lisent, Matthieu 1, je connais déjà. Marc 2, j'ai déjà lu. Apocalypse, ça aussi, je connais déjà parce que j'ai déjà lu. Donc finalement, ils ont lu toute la Bible et c'est comme ça que le matin, ils se lèvent, ils ferment la Bible, ils s'en vont sans la lire. Pourquoi? Parce qu'ils l'ont déjà lu. Und leider ist es festzustellen, dass viele die Bibel so lesen. Ja, Markus 1, das habe ich schon gelesen. Matthäus 3, ich kenne das auch schon. Offenbarung, ich kenne das auch schon. Und dann gehen sie einfach ohne wirklich ernährt gewesen sein von dem Wort Gottes. C'est parce que les gens se comportent ainsi parce qu'ils n'ont pas compris ce que la Bible dit quand il est écrit « La parole de Dieu, c'est un océan et seul le sage peut y tirer un bon profit. » Wenn sie so machen, dann heißt es, die haben noch nicht begriffen, was die Bibel sagt, dass das Wort Gottes wie ein Ozean ist und nur diejenigen, die wissen einfach, wie die daraus was holen können, werden dadurch auch gesegnet. Bien-aimé, si tu es un pêcheur de poissons et que tu lances ton filet à la berge, c'est-à-dire si tu lances ton filet à la berge de l'océan, tu ne pêcheras aucun poisson. Pourquoi? Parce que les poissons ne sont pas à la berge. Les poissons sont au large profond. Geliebte, wenn du zum Beispiel ein Fischer bist und du dann dein Netz anstatt tief ins Wasser zu werfen, eher am Ufer wirfst, dann wirst du keine Fische da fangen, denn die Fische sind niemals am Ufer, sondern eher in die Tiefe. Ainsi, les gens qui ouvrent leur Bible et disent qu'ils ont déjà tout lu, ce sont des gens qui ne prennent pas le temps de s'asseoir afin d'aller en profondeur pour pouvoir tirer profit de ce que la Bible a comme bénédiction. Und genauso ist es auch mit denjenigen, die, wenn die Bibel nur öffnen und ja oberflächlich lesen, dann nehmen sie nicht die Zeit, um in die Tiefe zu gehen, um auch herauszufinden, welche Schätze die Bibel hat, um sie zu segnen. Lorsque Jésus monte dans le bateau des apôtres, il leur dit, allez au large profond et c'est là que vous allez jeter votre filet. Als Jesus ins Boot stieg, hat gesagt, geht mal ins tiefe Wasser und da werft euer Netz hin, da werdet ihr einfach mehr Fische fangen. De même, bien-aimé, si tu veux avoir une vie équilibrée, il faut aller au large profond de la parole de Dieu. Genauso, Geliebte, wenn du wirklich ein ausgewogenes geistliches Leben haben möchtest, musst du wirklich in die Tiefe des Wort Gottes gehen, um daraus auch schöpfen zu können. Parce que la parole de Dieu a une berge, mais elle a aussi un large profond. Denn das Wort Gottes hat auch genauso ein Ufer, aber auch ein tiefes Wasser. Et celui qui est resté à la berge et qui a lancé son filet à la berge, c'est celui qui a tourné les pages de la Bible pensant qu'il a tout lu et pensant qu'il n'y a plus rien à lire. Und derjenige, der am Ufer geblieben ist mit seinem Netz, ist genauso derjenige, der einfach durchblättert in der Bibel und denkt, naja, ich habe doch schon alles gelesen, ich kenne schon alle Geschichten. Mais celui qui va au large profond, c'est celui qui a compris que d'un seul verset biblique peut sortir 1000 différents enseignements pour bénir l'Église. Aber derjenige, der in die Tiefe des Wassers der Bibel geht, ist derjenige, der begriffen hat, dass aus einem einzigen Vers aus der Bibel kann er wirklich viele Deutungen dieses Verses und viele Lehre auch herausholen. Amen. Amen. C'est la raison pour laquelle, bien aimé, lorsque vous irez sur l'Internet, vous allez vous rendre compte que plusieurs prédicateurs, par exemple, ont déjà prêché sur le même thème de Josué 1:7, par exemple, et ont donné des différentes prédications qui sont bénissantes. Und so werdet ihr zum Beispiel, wenn ihr im Netz googelt, da werdet ihr zum Beispiel feststellen, nehmen wir mal als Beispiel Joshua 1,5, da werdet ihr sehen, dass es viele Prediger über diesen Bibelvers gepredigt haben und wirklich die Predigten sind reichvoll gewesen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, pour avoir une vie spirituelle équilibrée, il faut aller au large profond de la parole de Dieu. Geliebte, um ein ausgewogenes geistliches Leben zu haben, muss man wirklich in die Tiefe, ins tiefe Wasser des Wort Gottes gehen. Amen. Amen. Le psaume chapitre 133, verset 1 à 3 nous dit qu'il est bon pour des frères d'être réunis ensemble. J'extrapole, c'est là où l'Éternel déverse la bénédiction.
Im Psalm Kapitel 31, Vers 1 bis 3 heißt es, wie schön ist es für Brüder zusammen zu bleiben. Es ist wie Öl auf das Haupt, das runterfließt. Es ist da, wo der Herr wirklich seine Segnungen einfach überfließen lässt. Or, nous savons que la bénédiction dans un sens spirituel s'identifie aussi à l'équilibre dans ta vie. Aber wir wissen auch, dass wirklich die Segnung auf der geistlichen Ebene ist gleichwertig auch wie dein geistliches Leben auch geführt wird. Ainsi, bien aimé, j'ai compris au travers de ce verset qu'une vie spirituelle équilibrée se vit en communauté. Und so durch habe ich begriffen, Geliebte, dass ein geistliches Leben, das ausgewogen ist, wird erlebt in der Gemeinschaft. Une vie spirituelle équilibrée se vit en communauté. Ein ausgewogenes geistliches Leben wird in der Gemeinschaft gelebt. Bien aimé, tu ne pourras pas être facilement équilibré dans ta vie sociale, psychologique, morale et spirituelle si tu ne vis pas avec des frères, avec des gens à tes côtés. Geliebte, du kannst nicht wirklich sozial, beruflich, psychisch, geistlich ausgewogen leben, wenn du nicht mit Menschen um dich herum lebst. Même les grands prophètes du temps, comme Élie, comme Élisée, n'étaient pas seuls. Ils avaient des serviteurs avec qui ils marchaient. Ils étaient au moins accompagnés d'un serviteur. Auch die großen Propheten der alten Zeiten haben niemals allein gelebt. Die waren immer, nehmen wir mal Mose oder auch Elia, die hatten immer Diener, die bei ihm waren. C'était des gens qui avaient une forte connexion spirituelle avec Dieu. On pourrait même dire d'eux qui n'ont pas besoin des gens. Mais malgré leur forte communion, malgré leur forte connexion avec le Seigneur, ils marchaient toujours en communauté avec des gens. Das waren Menschen, die wirklich eine starke Gemeinschaft mit Gott hatten, eine starke Beziehung mit Gott hatten. Aber trotzdem, die brauchten immer Menschen neben denen, mit denen sie Gemeinschaft auch hatten. Ainsi, bien aimé, quelle que soit la dimension de ton état, de ton élévation, bien de ton état spirituel, ne pense pas que tu n'as besoin de personne pour avancer. Daher, Geliebte, egal wie auch dein geistliches Leben du meinst, dass es wirklich hoch steht, denke niemals, dass du nicht Menschen um dich herum brauchst, dass du allein als Einzelne einfach deinen Wandel mit dem Herrn führen kannst. Car alors, sache que tu es tombé dans le piège de Satan pour ta chute de demain. Denn dann musst du wirklich begreifen, dass du in der Falle des Teufels gelandet bist, dass du auch, was dich dazu führen wird, in der Zukunft oder im nächsten Tag wirklich runterzufallen. Même Jésus, qui était le Fils de Dieu, qui était Dieu lui-même fait chair, marchait en communauté. Il avait 12 apôtres qui marchaient avec lui. Auch Jesus Christus, der Sohn Gottes war, der Gott, der zu Fleisch wurde, der lebte auch in Gemeinschaft. Er hatte 12 Jünger, die bei ihm immer waren. Et un jour, lorsqu'il est monté sur la montagne des Oliviers et que la transfiguration s'est passée, Pierre lui a dit, « Seigneur, reste ici et nous allons bâtir une tente pour toi, pour Moïse ainsi que pour Élie. » Pourquoi? Parce qu'il voyait la gloire de Dieu, il voyait la transfiguration et il ne voulait pas que Jésus quitte de cette transfiguration, de cette gloire pour descendre. Mais le Seigneur lui a dit, non mon ami, mon équilibre spirituel n'est pas sur la montagne. Mon équilibre spirituel, c'est dans le peuple. Pourquoi? Parce que cette transfiguration, cette gloire, cette puissance ne me sert à rien si je ne vais vers le peuple pour le bénir avec. Amen. Und so auch, als Jesus auf den Ölberg hinaufgestiegen war, kam der Petrus und als er dann die Verwandlung erlebt hatte, sagte er, oh Herr, erlaube mir, dass ich jetzt ein Zelt für dich baue, für den Mose, für den Elia und dann können wir hier alle zusammen hier zelten. Aber der Herr antwortete ihm, nein, meine geistliche Aufgewogenheit ist nicht hier auf dem Berg, sondern es ist da unten in der Gemeinschaft. Ich muss diese Verwandlung in der Gemeinschaft bringen. Dann kann ich mich auch entfalten. De la même façon, bien aimé, lorsque Moïse montait sur le mont Sinaï afin d'avoir une intimité avec le Seigneur, on pouvait dire que non, là Moïse était équilibré, mais en fin de compte,
on voyait Moïse redescendre de la montagne. Pourquoi? Parce que sur la montagne, sa visitation, sur la montagne, tout ce que Dieu lui avait communiqué comme loi, comme ordonnance, ne lui aurait servi à rien. Son ministère ne serait pas équilibré aussi longtemps qu'il restait sur la montagne avec les lois. Donc, pour que son ministère ait un sens, pour qu'il soit spirituellement équilibré, il fallait qu'il descende de la montagne et qu'il aille vers le peuple qui représente la communauté d'Israël afin de pouvoir mener une vie spirituelle, ministérielle équilibrée. Und genauso auch, als der Mose auf den Berg Sinai raufgestiegen war, die Begegnung hatte mit dem Herrn, auch die Tafel bekam mit den Gesetzen. Er konnte kein ausgewogenes geistliches Leben, solange er dort auf dem Berg blieb, sondern er konnte dienstlich auch dieses ausgewogene geistliches Leben nur haben, indem er runterkommen sollte. Sonst hätte einfach diese Gesetze keinen Wert gehabt. Diese Gesetze hatten auch Sinn, wenn er die in die Gemeinschaft gebracht hatte und dort in der Gemeinschaft weiter leben würde. Dann wurde er geistig ausgewogen, auch in seinem Beruf. Ainsi, bien-aimé, si tu veux avoir une vie spirituelle équilibrée, commence dès aujourd'hui à chercher une communauté de frères. Parce que la Bible dit, il est heureux pour les frères d'être ensemble. On ne dit pas pour n'importe qui. Donc, ne cherche pas la communion avec Bélial, hein, ou avec Azazel. Tu cherches la communauté, la communion avec les frères. Donc, ne pas dire que le frère, c'était qu'à dire qu'il faut chercher la communion. Tu ne peux pas tomber dans les bras de n'importe qui. J'ai dit, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Donc, tu dois chercher la communion avec les frères. Et alors, tu seras équilibré spirituellement. Daher, Geliebte, von nun an musst du wirklich die Gemeinschaft mit Brüdern, mit Geschwistern im Glauben suchen. Du sollst nicht, also sag bitte nicht, dass der Bruder Cedric gesagt hat, also ich muss nur eine Gemeinschaft suchen und dann mit Belial oder mit Azazel haben. Nein, nein, nein. Ich habe deutlich gesagt, mit geistlichen Brüdern diese Gemeinschaft suchen und dann wirst du auch dich entfalten und ein ausgewogenes geistliches Leben auch leben. Donc, bien aimé, c'est ce que j'avais à dire aujourd'hui. Nous allons continuer cet enseignement la semaine prochaine parce que je suis arrivé au temps qui m'était imparti. Und so höre ich heute auf, Geliebte. Der zweite Teil kommt nächste Woche, denn jetzt bin ich, die Zeit rennt. Ne? Donc, pour aujourd'hui, nous retenons que pour avoir une vie spirituelle équilibrée, il faut éviter les mauvaises fréquentations, il faut méditer la parole de Dieu sans relâche et aussi il faut vivre en communauté avec les frères. Und heute als Zusammenfassung sollen wir einfach festhalten, um ein ausgewogenes geistliches Leben zu führen, müssen wir in der Gemeinschaft mit Brüdern leben. Wir sollen das Wort Gottes meditieren Tag und Nacht und wir sollen auch gute Freundschaften oder gute Beziehungen, Freundschaftskreise haben. Amen. Amen. Donc je vais prier. Ich werde beten. Seigneur, notre Dieu, nous te rendons grâce pour ta parole qui est sortie. Herr, unser Gott, wir danken dir für dein Wort, das rausgegangen ist. Et je te bénis parce que toute oreille qui l'a reçu a été bénie. Und ich danke dir, weil jedes Ohr, das zugehört hat und angenommen hat, wurde gesegnet. Ainsi que cette parole soit une semence placée dans le cœur de mon frère et de ma sœur qui portera du fruit pour sa croissance et pour son équilibre spirituel. Möge dieses Wort wirklich eine Saat sein im Herzen von meinem Bruder, meiner Schwester, die auch wirklich Frucht tragen wird für ihr ausgewogenes geistliches Leben. Et que le diable ne puisse jamais picorer cette graine qui est tombée afin que mon frère puisse conserver son équilibre spirituel intact. Und möge der Teufel niemals diese Saat irgendwann mal fressen, damit das Herz von diesem Bruder oder dieser Schwester wirklich bewahrt wird und diese Saat auch wirklich tatsächlich Früchte tragen kann. Béni sois-tu pour ta parole. Sei du gesegnet, Herr, für dein Wort. Et béni sois-tu pour mon frère que tu as conduit vers nous et qui a écouté cet enseignement. Und sei du auch gesegnet für diesen Bruder oder Schwester, den du zu uns geführt hast, um diese Botschaft heute zu hören. Et je prie pour toi afin que le Seigneur te bénisse. Und ich bete für dich, damit der Herr dich segnet. Que le Seigneur fasse briller sur toi sa lumière.
Möge der Herr über dich sein Licht leuchten lassen. et qu'il t'accorde la paix tout au courant de cette semaine. Und möge er dir seinen Frieden über diese ganze restliche Woche Au schenken. nom de Jésus, j'ai ainsi prié. Im Amen. Namen Jesu habe ich gebetet. Amen. Merci, à nous revoir dans la semaine prochaine. Danke. Que le Seigneur te bénisse. Danke, wir sehen uns nochmal nächste Woche und schon jetzt am Sonntag um 15 Uhr. Der Herr segne dich. Tschüss.